Mata upu fase fuluvalu. O le whaamawai o Iakopo ina aoti. E muli ane fo I ia mea ua tala atu ia Iosefa. Whauta ua mailo utama. Ona ave ile ia o nā tali e tolua o Manase ma Efraima. Ona tawatu le ia Iakopo o lo whape atu. Whauta o lo sau ia ante oelo wa tali o Iosefa. Ona whaamarosi leo Israelu o no foilu ai le moenga. Ona whaiatu leo Iakopo ia Iosefa. Na whaali mai I ante au o le atua e ona le malosi o malawa ilusa I le nuo kanana. Mana whaamanuia mai I ante au. Na ia whetalai mai I ante au. Whauta o te whaulu o laina oe. Ma o whaato o te leina oe. O te whaia foi oe ma whaapotopotonga o nuu. O te avatu foi le nei nuu I lau whanau. Pe ama vai antu oe. E whai mō lātou e whaamavau. O le nei foi. O wantali e tolua na whanau I ante oe le nuo ai kupitu. A o le isau o au I ante oe ai kupitu. E o ulava I la ua. O e Efraima ma Manase. E whai mō au e whapei o Reupena ma Simeona. O lau whanau foi e te whanau e muli ane ia I la ua. E ou I lātou. E ta ua I lātou I le ingo o lātou uso I o lātofi. O au foi, na o sau na I pātana. O na oti e leo Rasela, o latalatane I ante a ule nu o kanana. I le ala ina uatali o I Efarata. Na o tanumia o ia I lea mea I le ala I Efarata. O petele e malavalea. O na iloa atu lea Israelu I antali o Iosefa ua whapeane. O ai ea I la ua nei. O na tali atu leo Iosefa ilo na tama. O ua antali I lava I la ua nei ua fo ina mai I antea ua I le atua I le neinu. O na ia whai atu lea. I nā au mai ia I ante au. O te whamanu ia I ante I la ua. Sa whaasengo fo I mātau Israelu. A wāua toia ina. Sa le mai loa le lei. O na ia whaalatalata ina leo I la ua I ate ia. O na tau whea songi leo o ia ma I la ua. Mana fusi ia I la ua. O na whai atu leo Israelu ia Iosefa. Wha ita o te leto I loa atu I ate oe. Wha auta foi wa wha iloa mai e le atua I ate au au whanau. O na au mai ele Iosefa I la ua na I le vā o na vae. Ua I foto ele foi o ia. O na avea leo I la ua Iosefa. O Efraima ilo na 5 tau matau e Feagaiga ma le 5 tau anga vale o Israelu. O Manase fo ilo na 5 tau anga vale e Feagaiga ma le 5 tau matau o Israelu. O na whaalatalata atu leo I la ua ia te ia. O na whaaloloa atu leo Israelu olo na 5 tau matau. Ma whae ea I le ulo Efraima. A o le ui I lava ia. A ua whae elo na 5 tau anga vale le ulo Manase. Wana whai whautauta I o na 5. A wao Manase o le ulu matua lava ia. O na whaamanui atu leo o ia Iosefa ua whape antu ai. O le atua lava o le na savali ai I o uluma o tamao apera amo ma Isaako. O le atua lava o le na whangaina au talu I na whanau o au. Ua o mai lava I le aso nei. O le angelu lava o le na lave ina mai au ai le leanga uma lava. Ia whaamanui atu lava o ia I tama nei. Ia whaingoa fo I ai I lo unei ngoa mai ngoa o tamao apera amo ma Isaako.
Ma ia matua whaatoteleina I la ua I le larolangi. Ua iloa I Iosefa, ua whae lona tamalo na 5 tau matau le ulu e Efraima. Ua leanga le ia te ia. Ona si ile e ia ilunga le 5 lona tama ina ia aveana I le ulu e Efraima, ilunga o le ulu o Manase. Ua whapea atu fo I Iosefa I lona tama. Lo utamae, aua le whapea. Awao le ulu matua le nei. Se I whae lo 5 tau matau ilunga I lona ulu. Ua le mawhailo na tama ua ia whai mai. Ua owi loa. Lo uatali ie. Ua owi lo lava. E avea foi o ia manu. O ia foi lava e whaato teleina. Ae peitai. E sili lava lo na uso au pito itiiti I a te ia. E avea foi ana whanau manu e tele. Ona whaamanu iele e ia I la ua I le lava aso o whapeane. O oe whaiai whaamanu ia Israelu. E whapea. Ia whaatusaina oe le antua ia Efraima ma Manase. Ua ia tofia Efraima ia sili ia Manase. Ona whaiatu leo Israelu ia Iosefa. Whauta. Wa unei o le a uoti. Ai ante outou pea le atua. E whaafo isia ia outou le nu o outou tamaa. Wa ufoi. Wa watu ia ante o ele tasi tofi e sili I o uso. O le mea na o whaoa na I le 5 o sa amori. I la upelu ma la au whana.